mịt mong đã nâng na lép lơ gà tập thu suy ade Sambul do kanana punbirino ha ai thanda punjabane kaigino khangiduna ai di thokhraboi ningure nangonda ai gi naul hongba ai na suga yaru ye adu oiba tarabadi hojik pugi bataredana salai aise kanano haibdi khangiba natro aina loningba apama nupi logani pamdaba nupi dadi aina hanna fawbo yengoi aina loraba aigi nupi ona leraba magi damaktadi ai amai chawk chawna le habase masi kawgano nangna magi damakta wabiba khanbiba hojikti mathau tadre maga khwaidagi naknaba mari oiriba mapuroiba mai chawk chawna le habase nang khangjalu nangi wado ai taningde aina hana so haikre aigi nupigi mamangda natraga matungda atopa nupi mataga onsina duna wari saba pamde haidana yare lengo imana su yadi nupi masana su yadi nangna su pama nate thokthru su yaba thokdokse nangna namdana tholisi kaigino salai ha aremada amasu loi iwawa na haleba ngai khone imana nangi nupi ma hainei sina kanano aduna mo imana haireira itei mana nangna phana lapthokro hayasu aigi thamoida phawribase nangi nuksibasidi mutlo haiba yarui ningsing hojiksu nangna yarabadi ai nangbu loba ngamgani ye noina aisibu kainena khange ba aisu mine aigisu ikai khomnaba haiba amale laibok phaba haigadra nachi dudi akhoi khut chandringaida mi ye oigre ha aduna nawonda dum tata ba pambai leite Fajaruba nangi nara natro yabani machaki dum yabani sawa kaino nang toido karino ni masi yang hangsi karino choba tawriduna ha nangna charambagi arembaduda ningsingna muk chagadabani ne ising loina haijaladi kamaina saturige aigi lukhakse natradi cha amta leitrabo haima aidi migi lukhakse chaba hinade aduna mina so aigi lukhakse chaba hinaroi Kagembaga nanga pau phongnabro nang mabu nuksibra karamba mawongda madi aigi ibungne aiga pokminaba ibungmakni khallaga nusi aidi kanano